Jadi artinya putra, artinya nyang huköm agama hana wajéb lé suami geubi nafakah. Jaweueb lé. Nah, terima kasih pada Umi yang bertanya. Yang pertama, sebagai huköm tanyoe terhadap istri na padum-padum boh hak. Walaupun sebenarnya leubeh le hak suami kepada istri ketimbang dengan hak istri kepada suami. Allah neupeumulia tanyoe ureueng inong, di mana Allah geuciptakan tanyoe nyoe adalah kon untuk bekerja nyang dasar jih. Dan hanya untuk melayani suami. Karena sehingga dosa-dosa tanyoe nyan geutanggong lé suami. Nyan nyang hak droe. Walaupun uroe nyoe kadang ka berbeda, suami duek i rumoh, tanyoe jak keureuja. Nyan ka seubalek daripada syariat. Jadi di saat tanyoe ka na, di saat lé geutanyoe bekerja, berarti ka na kekosongan waktu untuk melayani suami. Na waktu nyang kosong, arti na masa nyang hana meurumpok tanyoe melayani suami. Watée saat beuh geupeureulée beuh hana. Watée ka geutanyoe i luwa, nyoe i luwa lé, hana sie ureueng keureuja. Maka karena lagée nyan kheueh dalam huköm agama geutanyoe mazhab Imam Syafi'i, bahwa karena hana peunoh lé sidroe istri di dalam melayani suami, karena harus keluar untuk bekerja, maka hana geupeuwajéb lé, hana geupeubeban lé keu suami untuk memberikan nafakah. Nah, nyan nyang pertama sekali. Dan meunyoe geubi mantong jeuet teurimong, tapi hana wajéb. Bék salah-salah antroe. Ha? Hana wajéb lé. Hai tanyoe, i tanyoe cit ureueng Aceh ka meuadat-adat, putra kheun ka tameujeuet-jeuet. Nah, sebagaimana istri pih beutôi tapeugah nyan cit, hana wajéb lé gobnyan geusue murah, geubi bu aneuk tanyoe, geutagun bu tanyoe, nyan hana usah ureueng inong. Jadi, sebagaimana ureueng inong hana cit keuwajéban keu suami trok tingkat nyan. Bahkan aneuk geuh sendiri mantong lheueh geumeulahirkan nyang wajéb geujok susu pertama. Labak keu lam kitab. Warna ijo peue kuneng. Ha, nyang warna kuneng nyan wajéb. Nyan meuhana neubi desya. Lheueh seuleusai neubi labak keu aneuk nyang lahé nyan, langsong diseurahkan keu suami. Lôn ka abéh tugaih. Ha. Ma meunyoe neuyue lom bak lôn, bayar. Ya. Ha, bayar. Engkoh didik, engkoh bi nyan. Man tanyoe ureueng inong, peue na lagée nyan? Hana, tanyoe di Aceh nyan, meunyoe lagée nyan, geukira tanyoe ka ureueng nyang hana gét. Adat tanyoe, bahkan lam kitab meunan cit, keubiasaan nyang lagée nyan ka geukira hana gét lam adat tanyoe. Jadi nyang harôh nyan. Makanya, jadi nyang geupeubuet lé ureueng inong inoe nyan kon keuwajéban. Saban cit lagée nafakah meunoe. Geubi cit, maken geutanyoe keureuja, sayang geunalam. Pulom tameukawen ngon teungku, geutagong bui rumoh keudroe laju. Ha? Karena ka biasa geumagui dayah, geupéh asa-asa mina peue nyang jeuet keudroe. Ha. Jadi artinya putra, artinya nyang huköm agama hana wajéb lé suami geubi nafakah. Kemudian tentang bekerja di rumoh, asai watée ka tabiarkan suami dalam melayani, nyan tanyoe ka kira. Ada ureueng inong awai na si geujumcok di rumoh. Tapi watée geutroh geuwoe suami geutinggai. Nyoe hana troh geuwoe suami, itanyoe keu u barat, suami keu u timu, habéh sapo-sapo. Peugah haba ngon ureueng laén, nyan ka gugur nafakah. Jadi, hanjeuet tapeugah secara umum, harus taeu secara pribadi. Kiban ureuëng nyang beukeureuja i rumoh nyan. Kadang eunteuk ka keuh lheueh beukeureuja i rumoh, suami geuwoe keudroe geuh, nyang geutamong dalam, geuduek siat, geuwét-wét, geu-eu peurumoh teungoh, nyang teungoh maén peue kheun, TikTok, teungoh FB nyan, teungoh peuék-peuék gohlom gapah nyan, bacut treuk, bacut treuk tapeugah. Nyan bacut treuk mantong ka nusyuz, ka hana wajéb lé. Hana wajéb lé nafakah. Jadi kira-kira lagée nyan. Walaupun lé geutanyoe gét that tajaga watée eunteuk meunyoe nyan buet teuh, nyan meunyoe na waktu nyang terbiarkan suami hana talayani, makna layani lé geutanyoe kon meusti taéh ngon suami sabe kon. Pokok jih pajan nyang geubutuhkan untuk talayani lé geutanyoe ka siap, hana takheun siat treuk nyoe, nyoe gohlom, peue kheun hana that paih, lôn pih hana teupeue. Hana paih jaringan lom, biôh treuk, biôh treuk. Nyan biôh treuk ka gugur nafakah. Nyan bicara tentang nafakah. Jadi, inan kheueh le lah wanita-wanita akhir zaman nyan nyang hana meurumpok pahala akhirat dengan berkeluarga, bahkan dengan berkeluarga semakin bertambah berdosa. Padahai tanyoe nyan asai menyenangkan hati suami mantong ka le nilai.